Problema di salud mental y depresion na Aruba ta uno cu ta creciendo basta den e ultimo lunanan riba nos isla y ta un topico cu no ta bin mucho dilanti, no ta algo comun pa nos wak riba media. Tambe pa informa pueblo ta e motibo cu nos ta haci e video aki unda nos ta bay conversa cu Adriana kende ta psicologo di Stichting Hunto. E tin un experiencia di varios aña y e ta bay splica nos un tiki di e problema aki na Aruba. Adriana, con bay? Conta. Conta nos e problema aki con grandi e ta na Aruba. E problematica di salud mental di Aruba ta un basta grandi. Nos manera Stichting Hunto ta trahando activamente pa purba di yuda e mayor cantidad di hende posibel. Sin embargo, e demanda aki ta hopi grandi. Nos a notice cu e problemanan aki ta cuminsa cu muchanan, cu teenagers y cu adulto. E problematicanan mas comun cu nos ta wak ta efectivamente depresion, pero tambe problemanan cu ansiedad, problemanan ahustando na cierto cambio di bida. Anto nos ta notice cu tin hopi hende cu ta purba di usa sustancianan of alcohol of otro forma di coping cu no ta hopi saludabel of hopi productief, anto tambe ta keda pega einan. Ora bo ta papia di e demanda, naturalmente tin un ekipo cu ta tuma esaki. Asi con e ekipo aki ta tin suficiente hende pa handle e demanda aki? Actualmente Stichting Hunto ta trahando hopi pa fortalece e ekipo. Den e parti di psicoloognan nos ta seis psicoloog cu ta trahando cu diferente poblacion, principalmente e parti di ambulante zorg y e parti di adiccion. Trahando cu muchanan y cu teenagers mi ta nota hopi problema cu comportacion, hopi problema cu por deal cu cierto cambionan, problemanan cu ta cuminsa for di cas, for di por ehempel separacion di mayornan, problemas entre diferente hende di famia, problema cu siñamento. Cu adulto mas tanto nos ta nota hopi depresion, hopi hopi ansiedad. Nos tur ta pasa den momentonan dificil y nos tur ta yega di sinti tristesa of ansiedad. Pero ora esaki ta bira y ta yega un punto cu mi no por funciona den mi bida, mi no por drumi bon, mi no por traha bon, mi no por disfruta mi bida, eynan nos ta papiando di un problema di salud mental. Dikon e ta importante pa bo speak out e problemanan aki y no mantene pa bo mes? Pasobra tin biaha bo ta yega un punto cu bo sa bo ta cera, bo ta manda e lock, bo no ke papia erover por ta bo tin miedo, bo tin berguensa y bo ta kere no tin solucion mas, pero semper ta bon pa papia erover cu un hende. Sí, ta super importante pa por papia, pa por busca steun, paso nos tur ta pasa den momentonan dificil, nos tur mester di ayudo. Mi sa cu kinan na Aruba vooral tin un tabu hopi grandi cu e parti di salud mental. Mi sa cu hopi, ya antes den tempo cu ami tabata un tiki mas yong y mas chikito, si bo ta bay psicoloog e ora bo ta hende loco. Of si bo ta bezig ta struggling cu depresion of cu anxiety, oh bo ta loco. Pero awor aki mi ta notice cu mas y mas tin hende ta toch pidiendo ayudo, toch ta tumando e stapnan pa bay. Pa bo por busca ayudo pa bo mes ta algo hopi importante. Vooral den e parti di depresion ora bo ta sinti bo pensamentonan ta bay contra bo, anto bo ta cuminsa pensa manera mi no kier preocupa hende, mi ta un carga, mi ta mi so. Pero eigenlijk semper tin speransa y e prome stap semper ta pidiendo ayudo. Kico Adriana lo por bisa un hende, por ehempel, cu ta bisa ta wano sa tin problema y cu ta cera y ta pensa no tin mas speransa? Ami ta, ami lo bisa e hende ei ku semper tin speransa. Tin ora bo mes no ta sintié, bo mes ta wak tur kos skur, pero semper tin un forma pa solushoná. Semper tin un hende ku lo yuda bo si bo ta pidié. Anto si mester di ayuda tambe por akudí na nos via dòkter di kas pa pidi verwijsbrief òf boso mes por aserká nos manera walk-in, anto nos tambe ta tuma hendenan ku por ehèmpel no tin e posibilidat di tin dòkter di kas. Tin un number, un email unda por contact boso pa, por ehempel, si nan ke un cita of un evaluacion? Sí, nos number ta 281 3344. Por haci yamada of por manda un mensahe di WhatsApp, anto tambe nos ta contesta. Ho pa nos finalisa e video aki, entrevista, bo mensahe, mi ke abo wak e camara, anto duna bo mensahe ya sea mucha, hoben, Adulto grandi ku ta bes ta wak nos e momentonan aki pa pa bin i tuma e esfuerso i sa ku nan no ta nan so i ku e problema aki no mester ta un tabu i no tin no mester tin bergwensa di papia erover. Nos tur ta pasa den difikultat i nos tur mester di ayuda. Esaki no ta algo pa sinti berguensa. Mesun cos cu den forma fisico nos por bira malo, nos por haya griep, anto esey no ta haci nos menos, nos tambe por tin dificultad den salud mental. E prome stap semper ta esun di mas dificil. Hopi hende tin miedo of nervio cu nan ta bay wordo huzga. Pero semper nos ta ofrece un ambiente mas safe posibel pa un hende por sinti su mes bon recibi. Danki Adriana. Pues esei ta palabra di Adriana. Spera cu e video aki por yega na e comunidad di Aruba, tambe na e dimas instancianan concerni, pasobra esaki ta un trabou di nos tur, man e pueblo, tur e entidadnan cu ta traha colectivamente pa cu e problema aki y cu sigur mester di hopi pero hopi mas atencion riba nos isla pa loke ta trata e problema di salud mental y depresion. Mi ta Ken Valderrama, nos conversa cu Adriana, psicologo. Danki, Adriana. Danki na bo. Y Benny Lee tras di camera. Nos ta wak otro den siguiente video.